E' un franzacca! Papo Natale, vengo, state qui! Aspetta, guarda, chi è? Dov'è sta Papio? E' un papio! Papio Natale! Oh oh oh! Chi è Papio? E' un papio Natale! E' un franzacca! Papio Natale! Dai baciata Papio Natale! Papio Natale! Papio Natale! E' un franzacca! E' un franzacca! I regalini! E' un franzacca! E' un franzacca! Vai, vai, vai! E' un franzacca! E' un franzacca! Ma che te lo hai raggiato? Oh! Oh! Vai, vai! Un franzacca! E' un franzacca! A qui! Di guadillo! E' un franzacca! Eh, guarda che ti dà! Apri a votre perfectly! Di Fabio! Apri anderen! Tra la parte! Che te pagliato un baccalate! ciao papà natale ciao papà natale ciao papà natale papà natale come siete venute? eh, ha fatto la fase papà natale bravo bravo, l'ho portata mamma io ero misi che l'ho oh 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 c'è la crisi che c'è? c'è la crisi c'è la pazza buffata questo di chi è? papio due regali che cazzo te l'ho fatto? fa volata? c'è la crisi oh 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 mamma riciclata bravo è venuto più male adesso fai oh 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 mori leno oh ragazzi il papà natale oh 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 Ferdinando Gaetano oh chi è Gaetano? non c'è Gaetano c'è sto ah c'è sto sotto il te è pieno azzan non c'è abbia questo e questa che ha lasciato il papà natale? la più vecchia più vecchi ma lena ti chiedo Giuseppina a tua tozza a te la vita ma lena ma tu mi fai un pamponato a Gnastia che si fa male nei messaggi chi è che muore ma male chi sei chi è oh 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 ma ti sbagliate ma oh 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 come è bella questa piccola mamma ma buonatale sono da lì no ragione questo è chi è questo è Giuseppina oh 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 ma buonatale ma buonatale ma buonatale te ne devi andare oh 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 dai dai i passetti ma buonatale te ne devi andare ma dai i bambini non spettano ti capiti buonasera ciao ma buonatale vieni ma non c'è ciao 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 ciao